Ti xibaaren toxo yaxe, mutu jaxatanŋe sangume tiga, iyo ken ken ŋa, guci be ken gallen noxon ŋa, kota be ga xo lenki, ŋutu, kammen ga maxa mone londi, aywa, sane na ko sane Musa Mada. Doroxote fofo ga falle, ken ni xeeri ɲa yi, a do legere moxo sire. A xa nte kitene tanpiyen palle a do muɲiye. Alla ga no tanpiye ku, Alla ga ni jerendi na muɲiye sella toyi. Yo, kankonton ke, ken ke, ken ŋa jamaane ke noxon ŋa moxo siri, o su na Alla ɲaaga, Alla ga na ken xa noxondi. Yo, xa ŋutu, a faramporoye xenpa, ɲaxaliye do sewoye xenpa. O do ken ɲa ko gan xasa, a wuccen gilo, yogo ra wo ɲaana, an na mugu, yogo ra wo ɲaana, an ma mugu, ku gallu. Ke grillage do ke mexe be ga sige, ku gallu ra wo ɲaana nafante fo ŋa, i ra ga ku grillage ni do ku moxo xalisi ni ŋa ni sagi batte. Ke soxanpo be fayi ke kunu. Ke futu bane, samen ko ŋa, i kunkuntini ken da ŋa komo filliya, o na xobo, o na pasi la kamma, o na ra yugo o korun noxon ŋa, ken payi ke gallen noxon ŋa. Xoyin ke da xa kuncu yaxe ŋa ye moxo ke be. 1 hectare ga na ɲa ke, ken komo filli filli ke ta ga na sare ki bane suru 10 sara komo filli filli ken 2000 tiŋe. Timbane ga na kelliti, aywa, ken di me gebe, ken ga na ɲi galle noxon ŋa. He! Xorna tonŋun ko me da. Saxe nta yaxe bagandini koy. Afrique yere, o communiqué yere, Alla do ku. Kuye ke, o na kota tigitini, mo na kora tigitini, ken ɲan toxo. Alla ga na ɲa kuye ke be ga kino, o ga famunu, o ga kotina tigiti moxo ŋara yi ninda. Ke be ga mo soxe, ken ɲa fay ka di soke. Alla ga no ku haqil siri.